Muab tus pem no tso nrau, ib tij laug tus na. Tij laug tus hnub ib tso nrau yom, ces tso nrau tus nrau zog xwb ces hnub no muab tso nrau tus pem no na. Rov qab muab tso nrau tus pem na, tus pem loj zog tiam sis mas yeej yuav tsum nrau ib teg ntawd na. Yog nws tsis yeej los mam li tawm. Rov qab muab tso rau tus pem na, hnub ib tso rau lawv ib tug dub tuav dhau, nws tsis yeej na, tiam sis mas hnub no rov qab muab tso rau. Tso lawm ces yeej yuav tsum raug xwb xwb na tus no. Qhov tsis raug ces tsis hais li na. Qhov tsis nrau tsis hais li tus no. Nrau lawm pom qhov zoo saib xwb na ob tug no na. Tso kom ze xwb ntag. Tso li no kiag ntag na. Nrau xwb xwb na tsoom phooj ywg na. Txav kom deb zog na. Nrau xwb xwb na, qhov tsis nrau tsis hais na. Tso kiag. Nrau xwb xwb na, qhov tsis nrau tsis hais na. Au li. Kuv tus pom xwb xwb li na. Koj los xoom xaim kuv, kuv xoom xaim koj xwb na. Yuav txaus ntshai tiag tiag na. Nkaus kiag nram nqab kiag na, kuv kiag kuv ntag. Kuv zoo tiag na. Txawj tiag tiag li na tus no na. Yog hais tias lej kub yam ces tau xoom xaim txog kiag na. Tiag na tsoom phooj ywg na. Cov nyuj ua kub yam ces tau ntshai txog na, hais rau nej na. Zoo tiag na. Thawj lub ces tsis tau ntshai txog na. Yog tias cov nrau zog ces kuj ntev mam raug, tiam sis cov nrau kub ces tau ntshai txog na tsoom phooj ywg na. Twb nyiam ces tuaj nrau tau na. Nrau zoo tiag tiag na.